Andiamo a giocare giù, prendi la pallina e buttala giù, dai Vediamo se ci riusciamo, vai Oh, quasi canestro papà, bravo Poi dobbiamo buttare giù quest'altra pallina Vai No, qua abbiamo sbagliato Ci serve questo, devi tenere più forte papà No papà Ci portiamo anche i puppi E gli dici tu vai, capito? Io te, io te, mamma, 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 mamma Aspetta, aspetta Aspetta Vai, fiddelo Puppi Vai Vai, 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 vai Scegli, scelta Scegli, scelta Accogliamo tutti i danni che abbiamo fatto, questo Vai, raccogli Raccogli Eccomi, eccomi, vengo, non bianco, non bianco Devo fare canestro Dai, vengo a fare giù con racchetta pallina, togliti Sposta il culetto papà Sposta il culetto, fa andare a me Ah Ecco sì Posso il telefonino, hai ragione, dai giochiamo